Wel, shwmae gyfeillion, sy'n rw teilon, sy'n dwi. Wel, ar ôl dwi wedi gweithio yn y cornel yma, ble dwi wedi pwyntio torch yn y twll yma. A ti'n glywed am y gys? Ie, mae'r gys yn eitha swnllid. Yndi, maen nhw'n hedfan. Iawn, oce, dyma'r reit yma dwi wedi darganfod. Felly, mae hwn yn diddorol. Mae hwn yn diddorol. Mae eitan yma yn diddorol, hwn hefyd, hwn hefyd, hwn hefyd. Felly, dawn ni'n cael clean up wedyn. Oce. Wel, dyna ni. Dyma'r y canlyniad ar ôl dwi wedi golchi nhw I gyd, ar ôl dwi wedi digio gyda siafol a brwsh. Ac of gwrs, dwi ddim yn angen metal detector cyd yn hyn, achos beth dwi wedi darganfod, yn gynta, dwi wedi darganfod mae gyda nhw bwcyl. Ia. Ond mae'n chydig bach yn torri o rwan. Ia, dwi'n credu y bwcyl ar gyfer y belt. Da, yndi. Ac hwn yw y modryb. Dwi'n yn siŵr iawn beth mae hwn ar rhan. Dwi'n meddwl ar rhan gyda injan. Yep. A wedyn mae gyda nhw top plastig. Mae gyda nhw nail bach. A hwn, mae'n chydig bach yn torri. Wps. Ie. Ar ôl dwi wedi gwneud y gwaith digio, mae hwn yn chydig bach yn torri. Wel, dwi'n gwybod hwn yn beth ti'n galw y metal rod. A hwn, dwi'n meddwl mae'n rhan gyda rebar. Na, dim cweit fel y rebar, ond yr iawn rod, the iron rod. Ie, pethau yn fel dwi wedi darganfod. Ond dyna ni. Canlyniad da iawn, and happy hunting.